Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára uggwá nuwa face to face program loi onorár muúntu házir óiyi, zibát meheman hísafe Mistar Tunki Ziaul Gaffar fúañti asé. Mistar Tunki Londonot táke ar Burmese Rohingya Organization UKr president hísafe dec bidecót zai Rohingyar kermos gorér. Gelde 14 tarikóttu 16 tarikót Malaysiat uggwá international conference óiye, híbat speaker hísafe házir óiye, kintu añárar Arvision studiot face to face programolla one házir óiye de híyanot onoré cúkuriya gorá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila cúrur mazé onottú yián zainto mone hoódde, zibá one ehón Malaysia soforot aiccó, Rohingyar uore zibá international conference goijjé, to ibár objective ki ze? Ar ibár end result ki óiye ze? Ibár main objective óiye de Rohingya koum ibá beci zulum fadde yián Malaysiar government already zainne. Ji, ji, ji. Toi ehóno zulum sorer, ibá ehóno no tiyar. Ar ibálla systematically uggwá strategy banai, keéngorí Bormar governmentoré pressure dibo. Ar dhahattó to tará koitto sade Bormar governmentoré keéngorí biraiyaré tiya garaibo. Ji. Dui laine tará ham goitto sa. Ji. Toi ere deki discussion ókkol óiye. Ibattú deki ki faisala óiye de ekkán deki tará beggune military loi military uggwá connection asé taráttu. Ibattú kessú pressure dibo, ji, military re biraibo. Ji. Ar ek dhahattú Aung San Suu Kyi government ar military government ibá óiye de doror laine, keéngorí añára Commission of Inquiry hoiyére Aung San Suu Kyi Commission uggwá goya goríballa ibáre support gorí pressure di faribo. UN, ji, Security Council ot Rohingya uggwá 21st century genocide ódde yiánoré raise gorá foribo. Ji. Ar deki, tará deki ere asé de, Malaysiat asé de Rohingya koum, 50,000 tarár hotá hoi, according to añárar report mozin, ji, ji, 1 lak foijjonto asé, 1 lak, ji, ji, asé. To ei manúic inore deploy goríballa yián añára hoi, tará yiánoré strategy mazé golaiye, ji, manúic inore cúndor gorí hefazot gorí rakíbo, ar Malaysiat asé de añárar decótte manúic inore fonná gorí fare fán, ar endilla bála gorí ham gorí fare fán, inore golai hoiya hoa giyé. Ji, ji. Ar ekkán hotá óiye de, yiántu ASEAN member ókkolor loi aró strongly ham gorí, tarare yó golai Rohingyar zulum yiánore tiya garaibálla effective action. Ji, ji. Cúndor mute conference gorí aijja deki yiántu resolution niyalai furai zonge de no. Ibá óiye de conference ibáttu kessú faisala niyalai ham hodún gorí. Ji, ji, ji. Endilla ekkán cúndor ze tará ekkán faisala loiye. Ji. To in óiye de hokkán in óiye. Ji, to ibár zoriya añára ehón Malaysiat asé de hín no hás gorí, zin añárar decór bútore, zin sairó dhakottu zulumor tole fori giyé goi. To hítaralla one ki faida faibo buli buzó ze one program ibár zoriya? Faida hoódde ondilla wa ze zulum gan gorér, zulum yián zodi tiya garai félai, ji, ji, añárar hókore dibálla pressure de duwa. Ji, ji, ji. To añárar hók zodi faile, añárar safety security zodi itara zodi pressure di yiánore di faille, ji, to añárar koumolla ekkán incállah cúbida ói zaibo. To incállah. Mone to Bormar government ibá beci zalem, beci deki crook government. Bilkul. To hoddúr ói faribo hoódde yián añárattu wait and see. Incállah. Hoddúr tará ham gorí faribo. Montor añárar kucíc añárattu gorá foribo. Toi Malaysia óiye de ehón añárar uggwá beci main uggwá Rohingyalla tiyai uggwá champion. Ji, ji, ji. Ji, ji. Toi ere Malaysiar mazé añárattu hámaka itara Malaysia asé de Rohingya ókkolottu tará loi ere approach gorí beci important. Tarare up to date hóbor diya foribo, tarare, ji, ham beca beci gora foribo. Toi yiántu kessú añára incállah tarare loi muúntu añárar zulum gan tiya garaibálla, añárar hók faibálla ham gorí zai faijjum fán acá asé. Ji, ji, incállah. Ore Bangladecót giyó, Bangladecór hás gorí Rohingya zin Bormar hókumotor zulum bordac gorí no fari, zin Bangladecór mazé sahara loi goi, toitta sahara loi goi. Hítara loi zai aró dol óiye de híyanore bout media ókkole, including BBC foijjonto híyanore beci highlight goijje. Híyar baade yó tui híbare bout zaga mazé one hínore daháiyo, hínore hoiyo, kengori zulum ókkol gorí, zulum ókkol faiye de hínore. To ehón hítara hondilla hálotor mazé asé de? Ar hítaralla onora ki goror? Yián óiye de important de añárar decór mazé asé de añárar maa boinain. Ji. Ei manúic gín beci zulum faiyére decóttu bair ói de aiccé de. Gór fura háiye, tarár ziyaindóre rape goijje, báiyaindóre zor gorai diye. Toi ei hálotot ei manúic beci dil mon cóñço. Añára hoto Rohingya zettót bar kúla así, añárattú manúic gínoré zaiyaré morally bol diya foribo. Ji. Yián ekkán main important jinis. Ar diki tará ze zulumgán faiyé, iín diki insanor insane no goré de zulum, endilla. Uggwá januaror foijjonto endilla no goríbo. Bilkul, bilkul. Toi yiánoré ei aijja añárar maa boinainde zendilla gorí buzáiye, tará ekkán tarár hálotoré. Ar diki ze zulumgán tará faiyé, yián fúnile ki buli hoilé ekkán beci ocánti lage de hotá. Ar diki taráttu fúni beci ocánti lage. Te añára ei zagat no tákileyó, tará fúniyaré ze ocántigán lage, yiánoré dilor bútore rakí añára montú, añára deki tarár recording gán loiyaré, tará zeén faiyé, zendilla zulum faiyé, yiánoré añára deki bála gorí, document gorí, duniya zagar mazé añára ki yiánoré advocacy gorí faijjí. Advocacy hoódde ki, koum ibáre hondilla gorí zulum gorédde yián, Allah dile BBC ttú buzái faijjí, ya oinno dec ókkolor mazé government ókkolore añára yiánoré report banai tuli dir. Kiyólla, ehón hotá óiye de añára zettót Commission of Inquiry hoiyaré ehón investigation or hotá hoóir. Ji, ji. Ei zagar mazé tuáñttú proof lage. Toi iín óiye de ekkán proof. Añárattú manúcor át hári felaiyé, théng hári felaiyé, guli maijjé, guli háiye, guli háiye átor mazé, toi deki zulum goijjé, iín deki añára endilla zulum faiba de añárattú iínoré ki recording gorí raká foribo, añárattú maintain táka foribo. Ji, ji. Kiyólla, iín no táile añára arek din, añárar itará misá kur banaibó. Tatólla añárattú iínoré beci important de, ar añára Rohingya báiyain, bóinain zeén tará asé bar kúle, oinno zattú deki recording gín asé, tará collection goittó falla, mottú ekkán yiánttu beggúnore ekkán aroz gorá zar. Onor hotá óiye de, ziín añáráre ehón duk der, iín beggúnore zulum gorer, iín beggúnore record hísafe raká foribo, yián hoódde muúmikkálla. Muúmikkálla. Ziyán uffá tuáñti ziín duk far ehón Bangladecór mazé hás gorí, zaráttu camp nái, zaráttu gór nái, zaráttu táibolla kessú nái. Toi hítaralla mane zehón koumor ekkán field or mazé, dhoilla bodhoilla zaga zai aró koumor ekkán cause ore one highlight goró. Añárar manúic asé, ya international community asé, one hítarar uggwá modot goríbolla one hondilla ekkán planning goijjó ze. Ere first thing hoitó saile, ehón tará aiccé de Bangladec. Ji. Bangladec hoódde yiánor mazé beci highly populated, taráttu over populated, tarár decór mazé manúic. Ji. Añára cúkuriya gorí Bangladecóre zaga dedde yiáno. Toi first thing óilde short term olla Bangladecóttu taráre agottú tor diya foribo. Second thing, international community re añára hoóir de ki tuáñra Bangladecóre support goró, ji, assist goró. Ki goríbolla? Manúic inore foila cúruttu hána fina di cúndor gorí rakíyore basa forer, manúic inore hefazot gorá. Ji, ji, ji. Yián óilde immediate. Tar baade arekkán hotá óilde Bangladecór government loi international community, UN bodies ar powerful dec ókkole mili yiánolla ekkán solution. Manúic ín kiyólla aiccé de tuáñra yiánor study goró, investigation olla tuáñra support goró. Ei manúic ínore tarár original return zagar mazé foóñsai do. Yián óilde important. At the same time, ze manúic beci duk far, ínore deki tuáñra resettlement goró. Kiyólla resettlement hono UNHCR e 100% maincóre no de. Ji. 15, 20% ore resettlement de dibo. Uggwá ehón NVC loi aró fottí maincóre ehón ziraito no der. Ziyót zai híyot NVC lla buli ítarare lorasora goittó no der, NVC lla buli ítarare ham goittó no der. Te NVC no loibo hoi aró maincé beggúne reject gorer. Te héanolla tarare ehón zulum gorer. Ehón hítarare one NVC zoriya ítarare one ki hoitó sóo ze one decór bútore báiyain de bóinain asé de ítarare? Bormar mazé añára Rohingya community uggwá añárar native, añárar woton óiye de Arkan. Ji. Arkan hoódde yián añárar meri, añárar zaga, añára deki historically añára hodún Arkanor ki? Owner. Koum. Añára owner. Evidence asé. Añára Arkanor owner. Ji. Bormar loi añárar loi hono kessú taalluk nai. Hók hotá hoile. Ji. Toi yián añárar zagar mazé añárare tará ki goittó saádde, Bormar government ibáye Rohingya koumtiyare zaga yiánottú durai dibálla plan gorédde. Tarár plan. Okay. Toi ei hálotot koum de al, ki hoó, zulumor zoriya dok furai giyói de. Ji, ji. Toi añárar decót Rohingya ín Islam koum, Musolmanore háñsai felaito saádde. Yián ekkán jinis. Islamore Arkanot azai felaito sar. Ji, ji, ji. Iyan tarar plan. To añára zettót e zagat así, añárare tara foilla NRC card accíl, NRC card loiyaré añárare dola card di. Dola card loi baade añára loi félaiye. Yar motto NVC. Dinot añárare tara tokka lamat félai der de. Ji, ji. Toi añárare hótom goríballa ze system gorer, ibar maze añára agree ói no faijjum. Ibar maze añárattu, añára zulum fair, Macállah, Rohingya barkul asé de beggúne duñra-duñri gorer, ze zeddúr fare dilla. Ji, ji. Toi yiánor maze añárar koumottú añára dekí, ze keu hono bode bordac gorí, zulum faileyó zeddúr fare eddúr añára bordac gorí, añára NVC card gán loon gán betor óibo, NVC loon gán maze añárar koum aró tatos, añárare aró tatos sarat félai dibo. Yani añárálla yián luksan, beci luksan, luksan óibo de yián hoódde ze zehón. Te hiyar baade onottu arekkán hotá husar goitto mone hoódde ze ehón ziba to Arkanor maze limitor baáre zulum ói giyé goi. To zulum ói giyé de híba, ziba Miss Yanghee Lee dui motto Arkanot zai, yar baade Bangladecor maincóttu hotá ókkol husar gorí baade 34 session UN Human Rights Council or maze hotá tuille. To hotá tuille de híbar maze ehón ziba Commission of Inquiry, COI, ibár loggo kucíc gorer, ibá óibar hoddúr emkan asé buli buzó to? Commission of Inquiry, COI hoóde ibá UN, UN ottú gorá forede jinis. Ji, ji. Toi UN ottú goríballa ibá support lage, member of state ókkolottú. Toi ehón macállah ze Yanghee Lee asé, ibá añárar case gánore, doromor añárar hálot gánore buijjé, ibá, ji, ji, investigate goijjé, yiánolla ibá report bair goijjé beci bála gorí. Yiánor maze problem ki óiye buli hoile, ere politically kessú mamela. Yar age to COI hoóde ibá hono zen en easily no. North Korea maze ibá 27 bosór lóti laiggé. CO, Commission of Inquiry ibá establish. Establish óite. Ji, toi ji. Bormar dóilla decót Rohingya koumolla aró ekkán problem óiye de ki buli hoile, ehón Aung San Suu Kyi hoóde ibá uggwá Western country ókkolot oinno democracy saiyé de dec ókkol Aung San Suu Kyi re. Ehón, ji, ibáye ki bahana der buli hoile, ibá zeto tarar hañsé, ibáye bahana der de ki, yiánor zoriya añára democracy maze effect ói aibo, military ókkole aró hamla gorit fare, iye, decor power maze, ibar uore daham endilla hodún de ekka body ke be bahana hodún de. Ji, ji. Yiánor maze hodún dece insi pai zeto tarattu economic interest asé, yiánor maze yar ki hoó decore tara deki anbon óito no sar. Endilla hodún interest asé, no tai, tai bade endilla interest tákileyó monto ehón beca beci dec ókkole hodún support gorer. Europe or, ji, maze hodún dece deki mani economic interest or lagi agore diri. Ji. Tobau monto yián ekkán óiye de ehón Commission of Inquiry lla time lagile ehón uggwá investigation gorar hoódde yián EU deki support gorer. Iya goto hailla report aiccé. Iya, EU foila support no gore. EU Commission of Inquiry support no gore. Ji, uggwá investigation gora foribo. Fact finding commission, fact finding mission. Mission investigation gora foribo hoódde, ji, yián maze EU support gore. Toi somehow yián hono beci hóraf no, montor añárattu COI lla muntu añárattu kucíc gora foribo, yián ekkán chance ói zaibo, yián montor acá lage. Ehón arekkán ziba EU mamela asé, 34 session UN Human Rights Council or maze ziba hotá soler, ibar March or 23, 24 maze tara vote goribo. Vote híba no goribar age European Union e ibare foila support no gore, ar motto vote no óibar age iba gelda hailla ziba fact finding mission ziba toiyar gora foribo hoór. To ibar zoriya uba vote ziba óibo 23, 24 maze iba foribo hon lagese. Ere EU stand óiye de foila lota añárattu buza foribo de EU e foila lota yiánor maze support goriye no. Commission of Inquiry de. Ji. Toi montor Commission of Inquiry pressure or zoriya EU e zaino book investigation or lakkán giya goijje. Yián añí hóraf buli no buzi. Okay. Yián ekkán first thing. At the same time, EU e vote no dileyo añáralla zen tara automatic COI lla support gorer. Ji. Investigation, Kulatamaka 2016 commission olla. Itara hoódde tarar stand tara táibo. Toi yiánor maze ki hoó, añárattu continuously ham gora foribo. Ji. Kiyólla añára bar kulor pressure no tákile añárar koumore furai felaibo. Ehón Allah dile Commission of Inquiry hoiyére ei dóijje de yiántu investigation team ba gori fare de yiáno ekkán añáralla kamiyabi. Ji, ji, ji. Kiyólla buli hoile endilla commission uggwá fact finding mission zai bade in lulla independent zettot óibo. Yiánottu añárar zulum gán duniya aró kessú bála bála government ókkole aró kessú serious gori loibo de chance asé. Arekkán óiye de ehón, ziba Arkanor uore Advisory Commission, ziba Kofi Annan-e lead gorí aiyér, to ítara gelde háilakka de report niyala, statement niyala. Statement niyala de iyanor mazé hoódde ítara investigate gorí gorá foribó hoór, yar baade zin IDP mazé manúic asé, ítarare wafes gorí diya foribó hén hoór. Hiyar forottú híyanor juab mazé Bormar President Office ottú statement niyala. Mister Kofi Annan-e zin mocuwara diye, iín ki Rohingyar mosolar hálor uzu ór náki noór? Hotá óilde, ere añárattú bout angle loi saá foribó. Ji. Rohingyar mosolla hól óiba na hoódde hotá yar mazé. Añára saájje añára Rohingya, añára eriyar native, añárar ethnic rights and citizenship rights. Ji. Toi ehón añárar case ore endilla gorí félai de Bormar government e zulum goitte goitte 30-40 bosór fán. Yián ekkán boro, yián ekkán kerengal mamela, complex. Fottí zagar mazé yián ekkán beci complex, beci cíyak. Ji. Yiánore zeén en gorí no fare. Toi ere international community ye ki ekkán goittó sar óile tara deki añárar zeén step by step hoiyar ekkán line loitó sar. Agottú tarare return goró original place or mazé, tar bade tarare aitó zaitó do, hotá iín giyattú hoór. Toi tara short term, long term, medium term, long term hoiyare endilla kessú hodún ham gorer. Toi añárar commission ibáye añárar ham hól gorí faribó hoódde yián mottú buzá no za. Montor tara kessú tura gorí hóñc gorí, tarar recommendation or zoriya government e kessú hóñc gorí fare. Endilla ekkán halot óibo de dahá zar. Toi montor añárattú commission ibáre añára honó beci apu gorí no faijjum. Kiyólla hoilé ibá Aung San Suu Kyi usong goríyare, lead goríyare banaiyé de commission. Ji, toi ji. Añára bar kulor international ze pressure ibá asé, UN or special rapporteur loi añára ham gorí dóro, ar deki UN Security Council ot keéngorí tuli faribó, ya Malaysia mazé hoiyé, ar deki aijja yó deki, 4 gonta age UN Security Council or mazé Rohingyar issue discuss goijjé. Ji. Ibá deki UK ye deki support goijjé. Ji, ji. UK ye initiate gorí yiánore ainné dibo meeting ibáre. Toi UN Security Council ot discuss gorédde yiáno ekkán hóraf no, somehow. Toi añárattú iín zari raká foribó. Bar kulor zodi endilla pressure no tákile añárar koumore hótom goríbo. Toi añár torfóttu hoó zadde bar kule ze Rohingya activist ókkol asé, Rohingyalla ham gorédde manúic, añára báiyain ókkol asé, boinain ókkol asé. Ji. Añárattú ze zeddúr fare nantú muúntu aró ham gorá foribó, kucíc gorí za foribó, incállah. Toi añárar ham hól óibo, incállah. Ji, ji, en óile añára aijja program ettúror mazé añára incállah hótom gorí. Ar Vision ot, mane Ar Vision ot aiccó de híyanolla onora aró moto cúkuriya gorá zar. Fúañti fúañti zedukkún añára sóiya asé, onora bekkúnore cúkuriya. Incállah añára oinno hás meheman loi face to face program or mazé házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.